On top inside Edo today, Edo Exco members don talk say dem ready deliver for the sector wey dem dey. Edo Exco members don ready deliver on top their sectors as dem salute Governor Godwin Obaseki administration. Members of Edo State Executive Council don talk say dem go work well to deliver on top the sector wey dem dey, so that e go follow for the work wey e dey shele for Governor Godwin Obaseki plan wey im get for Edo State and for Edo people. Members of Edo State Executive Council don talk say dem go work well to deliver on top the sector wey dem dey, so that e go follow for Governor Godwin Obaseki plan wey e get for Edo State and Edo people. Dem talk this one for one day retreat wey dem do, wey oyibo dey call orientation, wey dem do for new members for Excos wey shele for Government House of Benin City. And dem talk say the new members go do well on top their service to Edo people. Head of Service Isaac Eyozua come salute governor wey he take bring resources come out to take equip im cabinet members and the ogbonge plan wey e don put for ground to take better Edo State. E talk say the retreat don show dem wetin dem need to do to better the state, especially for the lecture wey dem receive wey go help dem do their work well, and say dem need the workshop because e dey chook eye put inside ministries, departments and agencies, and this one go help carry Edo State matter go far. E still throway better salute give the people wey come deliver the lectures, as e talk say the lecture wey dem deliver go help the new members to sabi their work well. Special adviser to Governor Godwin Obaseki on top special duties, Yakubu Gowon, talk say the retreat na orientation course for new members of Edo State Executive Council and na refresher course for the old members dem. Gowon yarn say the different lectures dey chook eye put on top anti-corruption, leadership, procurement and plenty other sectors wey dey show dem how to work well for Edo State. Commissioner for Youth, Damian Lawani, talk say the knowledge wey dem don get from the retreat go help dem throway body put on top their sector well, and e go follow for governor plan wey e get for Edo State. E still talk say dem be aides of governor and dem go follow assist am make e for fit deliver good governance to Edo people. Na here we see this ogbonge update reach on top wetin shele for inside Edo today. As Edo State Exco members don talk say dem ready to deliver for the different sectors wey dem dey, make e for follow for Governor Godwin Obaseki administration. And to dey get more of this ogbonge tori, make una subscribe to our YouTube channel on top T Live Media TV. Make una comment and like all our videos. Make una still follow us for Facebook on top T Live Media.